Hnub no kuv yuav los tham txog tus kab mob virus tabis los yog tias kab mob siab khov na. Tus kab mob no mas nws mob tau rau tib neeg tuag taus na, tus mob no na, tus mob no mas lawv tias nws tsis muaj, nws sib kis los mus rau ntawm kev uas nws kuj sib deev thiab yom, sib deev ces nws kuj kis tau thiab yom. Yog thaum nws mob loj na yom, ces nws mus deev tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nraug ntawd nws tuaj deev tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj ntawd xam maj deev kis tau thiab. Thiab nws xam maj kis tau rau ntawm uas yus caj ces los yog yus roj ntsha ntawm yus niam yus txiv los rau yus thiab no na. Ces lawv hais nws muaj ob peb txoj hau kev no tab sis kuv tsuas paub li no xwb. Tus kab mob no ces nws mob ces mob rau tib neeg tuag taus na. Yog tias tsis paub tshuaj kho yom, thiab yus yeej tsis paub tias yog yus mob li ntawd thiab no xav yom, ces yus yeej noj es tsis tsaiv ncauj li na yom, ces ua rau yus haj yam mob loj tuaj na. Ces thaum twg yus lub siab khov lub no ces yus cia li kho tsis tau ces cia li tuag lawm xwb na. Cov kab mob no mas nws, thaum nws nyuam qhuav pib mob ces nws yeej ua rau yus mob hauv siab thiab na, mob hauv siab me ntsis thiab ua rau yus nkees nkees, ua rau yus tsaug tsaug zog ces tag ntawd ces nws mob nce tuaj mus rau yus lub qhov muag na. Nce rau yus lub qhov muag ces tus kab mob no thaum yuav nws mob loj tuaj ces yeej ua rau yus lub qhov muag liab yom, ces ua rau yus, thaum yus neej los txog na tias yus thaum sawv ntxov li 9 moos 10 moos no ces koj yeej pw tsis tsaug zog lawm, yog tias yeej pw tsis txaus li thiab koj yeej xav rov qab pw mob qhov muag thiab ua rau yus nkees nkees yus tsis muaj zog ne, ces yus yeej xav pw yom, koj yog koj pw ib pliag koj tsim los no ces koj rov qab zoo zog, koj rov qab muaj zog me ntsis thiab koj lub qhov muag rov qab tsis tshua liab yom, ces no yus muaj zog me ntsis ces yus ib chim yus rov qab nkees dua thiab na. Tus mob no mas nws tus a kas mas nws zoo li no yom, ces koj mob ntev tuaj ces ua rau yus lub siab o ces yus ua pa los ua nquas tsis tshua puv pa thiab na. Yeej mob hauv siab thiab yeej mob tuaj rau yus lub ntsej muag los lub ntsej muag yeej dub yom, piv xam tias lub ntsej muag zoo li yus ziab ziab tshav dub dub na, nws tsis tshiab na, koj yeej tsis ziab tshav tab sis mas nws, koj saib tus ceem ces zoo li koj ziab tshav koj dub dub ntawd na. Ces thaum nws mob heev tuaj lauj no ces nws yeej muaj, nws yeej mob mus rau yus cov ab xub cib li thiab na. Ces koj nrog poj niam pw ces tus poj niam ntawd yeej kis tau thiab na yom, thiab koj yeej, thaum koj nrog poj niam pw cov ab xub cib nws tawm na yom, ces yeej ua rau poj niam khaus poj niam o, los yog tias yus tus me noov ntawd nws yeej o thiab na, thiab yus tus noov ntawd nws yeej ua rau yus tus noov ntawd nws tsis muaj zog npaum li qub thiab na yom, ces txiv neej ces nws zoo li ntawd yom. Ces tus kab mob no ces yog nej paub tias nws yog mob li ntawd lawm no ces ib pliag kuv yuav qhia me ntsis cov tshuaj ntawd rau nej thiab na, nej mam li los muab coj los kho nej seb puas pab tau nej li cas nawb. Ces tus kab mob no yog nej mob nej tsis paub ces nej pheej mus haus cawv, haus cawv haus npias ntxiv ces haj yam ua rau nws mob loj tuaj na. Mob loj tuaj txog thaum nws siab khov ua rau yus tus neeg tuag tau na yom, thiab nej pheej haus luam yeeb na yom. Haus luam yeeb ces ua rau nws haj yam mob loj tuaj na. Yog tias haus yaj yeeb no ces ho pab tau nej na. Cov kab mob no na yog nej haus yaj yeeb, haus yaj yeeb haus pa npaum los yog tias nej muab tsau, es cov yeeb nws coj los tsau dej haus no ces nws pab tau nej na. Nws pab tau rau lub siab no muaj zog thiab nws mus tua cov kab mob no yom, ces cov kab mob no xam maj tsis muaj zog yom, ces lub siab rov qab muaj zog tuaj na. Yog thaum mob tsis tau loj ces yeej pab tau li os. Yog thaum mob loj lawm ces yeej pab tau thiab tab sis mas pab tsis tau npaum cas yom. Kuv tsuas qhia li no rau nej paub xwb yom, rau qhov tias tam sim no ces peb tsoom Hmoob txhia nyob toj siab ces yeej tsis tshua paub thiab. Yog tias nyob hauv nroog es koj mus kuaj hoo maum yog koj yeej paub li na, koj yeej paub li thiab na. Ces qhov no mus ces twb yog tsob tshuaj na, tsob tshuaj no yog tsob suab ntoo xwb na. Tsob suab ntoo no ces yog ib tsob tshuaj zoo zoo thiab na, peb siv ces peb yeej siv zoo los lawm thiab yom, tsis yog tias yuav zoo zoo npaum li cas thiab yom, tej zaum kuj yuav nyob ntawm tus haus tab sis mas yeej zoo lawm na. Ces kuv muab qhia rau nej tsoom Hmoob sawv daws, qhia dawb dawb rau nej xwb, tsuas yog nej pom thiab nej paub nej coj mus siv zoo lawm no ces nej pab nyem qhov liab liab, nyem tiv tam los yog nyem subscribe rau kuv xwb ces kuv yeej zoo siab lawm na, kuv yeej tsis yuav nej ib npib ib xus yom, tsuas yog kuv qhia dawb rau nej kom nej tau pom tau paub xwb tsoom phooj ywg, tsoom me kwv tij neej tsa. Cov suab ntoo no na, cov suab ntoo no nws tuaj ntawm tej ntoo no thiab nws tuaj tej ntoo laus laus, tej ntoo yog ntoo toj siab ces nws tuaj tej ntoo uas hav zoov laus laus xwb na, ces nws tuaj saum ib tsob ib tsob npaum li nws tuaj ntau ntau li. Qhov tuaj ntau ntau no mas muaj tsawg tsawg qhov xwb na. Feem ntau ces nws tuaj ib tsob ib tsob no rau saum tej ntoo, lub caij qhuav ces qhuav thiab lub caij no ces yog caij ntuj nag ces nws hlav yom. Nws hlav tuaj ces cov nplooj ntau ntau li no thiab nej twb pom lub hauv paus nws, nws yeej muaj ib co qhuav qhuav nyob ntawm no no thiab na. Ces nej mus dam cov nplooj no coj los, cov nplooj no los tau, cov niag nplooj uas nyob hauv lub niag hauv paus hauv los yeej tau na. Yeej coj los ziab tshav kom nws qhuav qhuav, ziab tshav li peb plaub hnub tej kom nws qhuav qhuav ces nej mam li coj los rhaub, rhaub tau cov kua daj rhuv xwb na ces nej mam li muab nws haus yom. Ces nej haus ces nej haus tag ib lauj kaub ntawd xwb ces yeej haum li na. Ces tiam sis tias nej xav kom zoo no mas nej yuav tsum haus kom ntau ntau, haus kom, yog tias muaj ces yeej dam kom tsheej tsuag li na, tsheej tsuag coj los ziab tshav ces haus kom ua tsheej thiv, tsheej kaum tawm hnub, tsheej hli los yeej tau na. Nej haus kom nej zoo zoo tu qab ces nej thiaj li tsis mob na. Yog tias nej lam ib nyuag haus xwb ces tej zaum nws kuj pab tsis tau nej thiab os. Tiam sis mas cov tshuaj no mas nws yeej yog tshuaj Nplog thiab xwb na, nws tsis yog tshuaj Hmoob, tej zaum Hmoob ces Hmoob kuj tsis paub yom. Cov no ces yog Nplog paub es kuv paub ntawm Nplog los xwb na, kuv thiaj li muab qhia rau nej kom tsoom Hmoob sawv daws saib puas tau muaj leej twg paub yom. Tej zaum mas ib txhia lawv kuj paub, lawv kuj muab zais lawm, lawv kuj zais rau nruab siab lawv tsis qhia leej twg paub los kuj muaj yom. Ho kuv ces kuv muab tham qhia rau nej paub es kom nej ho mus nrhiav na, cov no nws nyob siab siab thiab os. Nyob siab siab, ib txhia nyob siab siab puag saum tej ntoo es koj yeej mus nyuaj npuab nyuaj kawg thiab na, koj yeej de, yog cov keej ces thiaj nce tau mus dam thiab, yog tsis keej los txiav pas ntev ntev ces koj mam muab txuas ces koj mam li muab liag coj mus nqe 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 tej nplooj los ces coj los tsaug kom huv ces koj mam muab ziab kom qhuav ces koj mam coj los rhaub haus xwb na. Nej twb pom nyob puag saum tej ntoo laus laus ntoo daj rhuv no thiab na ces yeej muaj nyuaj kawg nkaus thiab na, tiam sis nej muaj mob lawm ces kav tsij mus muab coj los kho nej kom nej zoo. Nej ho pab tiv tam, nej ho pab subscribe rau kuv tus YouTube thiab tsoom kwv tij phooj ywg.